Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ana iḥbiben, ay Iqbayliyen, tzemrem ad txedmem akkagi un jeu di taddart i warrac-nwen ad leɛben ciṭuḥ. C'est un jeu yeshel maḍi. Kan akka, c'est un peu de bois. Donc, sauter de plot en plot en alternant pied droit, pied gauche, niveau A, un passage, niveau B, deux passages, niveau C, trois passages. Exercice à éviter par temps humide en croisant les jambes avec réception sur les talons. Yelha. Ḥaǧa yeshel maḍi maḍi. Ad tt-nexdem di tudrin-nneɣ. Ad nɣeḍ yemma. Ad tt-negzeḍ sya ar dihin, ar dagi. Kan akkagi, i les jeunes-nneɣ akk msakit ad sɛeddin lweqt. Puisque iḥerrem-iten udabu. Iḥerrem-iten l'islam i le sport. Ulac d acu sɛan bac ad ɣeflen. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Aql-aɣ deg yiwen wasif. Am akken teẓram, nekk ḥemmleɣ akk asifen. Ḥemmleɣ akk iberdan-agi akk imecṭuḥen. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ay Iqbayliyen, ḥadret mliḥ iman-nwen deg udabu-agi amesbaṭli. Il a réussi beaucoup de choses. S wacu? S tilivizyu, s leǧwameɛ, s llakul. Il a réussi quand même. Ad ɣ-iqḍeɛ taqbaylit s leḥkem-ines, avec tout ce qu'il a comme pouvoir. Donc, ttweḥḥideɣ Rebbi nekkini amek i ilaq ara s-nexdem. Ixdem une stratégie d lɛali-tt. I netta, mačči nekkni, mačči kunwi. Netta kan i yesfaydin deg-s. La stratégie-agi tessnem-tt akk. Yeččur-aɣ-d leǧwameɛ ar tmurt. Yeččur-aɣ-d parce que llan iṭeḥḥanen i yettabaɛen l'islam. Yeččur-aɣ-d iǧadarmiyen, ipulisen, parce que yeẓra mani c'est un colon i tmurt taqbaylit, yeẓra mačči d tamurt-is, yerna iṭṭef-aɣ llakul ara yesɣar amezruy n waɛraben dont on n'a rien à voir avec. Nekni mačči d aɛraben, nekni d Leqbayel. Nesɛa amezruy-nneɣ, nesɛa iles-nneɣ, nesɛa tameslayt-nneɣ. Xaṭer aql-aɣ nsusem. Netta ara ixeddem ccɣel-is, ara ixeddem nneḍr-is. Nekni aql-aɣ nsusem. Wa as-nekkat afus. Diri-yaɣ. Diri-yaɣ. Ama ar medden akk tura, ass-agi, ur tezmireḍ ad as-tiniḍ i yiwen je suis algérien, ad tɣanfiḍ, ad tsetḥiḍ, ad yerwel fell-ak. Ma s-tiniḍ je suis kabyle, netta tana justement, tagi n kabyle-agi tura, puisque yessaweḍ armi imetl-aɣ d les terroristes, ṣafi aɣ-imtel ar wayen nniḍen, ṣafi aɣ-d-yawi lemḍerra tameqqraḥant. Ma yella nessusem, akka neqqim nessusem, ur nḥerrek ara, aṭas n leǧnas nniḍen ara ɣ-d-ittwehhin, comme quoi c'est une réserve terroriste, dɣa d ṣṣeḥ. D irebraben nekni. Ad nuɣal diri-yaɣ. Netta d ayagi i yebɣa. Ara ixeddem la pression deg-neɣ. Bac i ɣ-yerr am netta ur nettizmir ara. Ixeddem la pression deg-neɣ. Bac ad d-nekker ad nexdem lḥaǧa. Umbeɛd syenna, ad ttwalin medden, ad s-inin, atna l'Algérie sɛan lḥeqq. Ad kellex, tettukellaxem. Dans tous les niveaux. Ama s lḥirak-nwen, ama s les RCD-nwen, ama s les FFS-nwen, ama s ddin n Ṛebbi, les FLM-nwen, ama s tɛerbubt-nwen, ama s leǧwameɛ-nwen, ama, d'ailleurs, yerḥem baba, communauté. D acu d-yewwi le RCD di tmurt taqbaylit? Yewwi-d iẓẓan. Acu? Iẓẓan. I le FFS acu d-yewwi? Yewwi-d iẓẓan. Amek? Nniɣ-ak yewwi-d iẓẓan. D iẓẓan akk i ɣ-d-wwin i la Kabylie. I lḥirak, a winna yewwi-ɣ-d aberriḍ. D'ailleurs, leɛmer nettwargem am asmi i ɣ-d-yennulfa lḥirak. D zzwaf, d les Bulgares, ẓeɛra d ṭṭḥaḥna, ulac ayen ur ɣ-semmin ara. Ulac ayen ur ɣ-semman ara asmi d-wwin lḥirak-agi. Maɛlic, tɛedda. Ahan yekfa lḥirak. Mi ruḥet, ma tzemrem, ad txedmem un parti unique kabyle. Ur tezmirem ara. Bḍan-ken am ibawen ɣef lluḥ. S wacu? S lislam. Wwet azrem ɣer uqerru, tixer i ddin n Ṛebbi, lislam, ad tuɣaleḍ d aqbayli aḥurri. La religion-agi, twalam d'ailleurs anda teṭṭerḍeq akk. Acḥal i tezla au nom de l'islam, anwa yezlan? A sidi, xas d ddewla i izellu, xas d ddewla d l'armée i ineqqen, meɛna au nom de l'islam, anda? I tmurt taqbaylit. Iwacu? Parce que d nekkni i iḥemmlen l'islam. Ass azekka fell-aneɣ akk ara d-tuɣal. Ah, la preuve, atnad, c'est des terroristes. Twalaḍ acḥal leǧwameɛ sɛan? Kul tiɣmert s lǧameɛ. A twalaḍ, atan nexdem-asen akk ibarajen un peu partout. Aql-aɣ nɛuss-iten, nekkes aɣbel. Ur nezmir ad nekkes l'armée-nneɣ syenna, neɣ iǧadarmiyen-nneɣ syenna, neɣ ipuliḥen-nneɣ syenna. Kul 5 lmitrat s ubaraj. Xaṭer c'est des terroristes, les Kabyles-agi. Amek akka des terroristes? A twalaḍ acḥal leǧwameɛ sɛan? Oui, ad tkumansiḍ tettakiḍ Dda Ḥmed Aberkan. Wala ar d Ferḥat i d-isfaqen. Sliɣ-as i discours i d-ixdem iḍelli waqila. A s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak. Bravo, bravo. A s-qqareɣ syagi, azul d aḥmayan, anect-ilat. Wala ar tkumansiḍ tettakiḍ. Amek ur d-tettakiḍ ara? Ah, mi ara tiliḍ i teswiɛt am tagi, ad tettwaliḍ mbaɛid, ad tettanaliziḍ, ad tettxemmimeḍ. Iwacu nesɛa lmux daxel-agi? Mačči am iɛerbuben nekni neɣ am inselmen, nekni nesɛa lmux. Inselmen-agi dayen sruḥen-asen lmux. Lmux ur t-sɛin ara. Ngura-d nekni, s wigi ur nettamen ara s tneslemt-agi, mazal-aɣ lmux nekni nettxemmim. Yerna d ṣṣeḥ. Ad nettxemmim u yerna mliḥ. Tura d acu i ilaq? Acu i ilaqen? Ilaq ad nemyeḥmal wway gar-aneɣ. Ad netbeɛ Ferḥat, ad netbeɛ le MAK. D netta kan ara ɣ-issufɣen ar ubrid n tafat. Ma tebɣam tidet taqbaylit-nwen, tebɣam ad tilim d lǧens parmi leǧnas nniḍen, ha? Ma tebɣam opération zéro kabyle, d kunwi i tt-ixeddmen s ifassen-nwen. D kunwi. Ayaw ad nexdem opération zéro arabe i tmurt-nneɣ. Ayaw ad nejmeɛ ula d nekni. Opération zéro arabe. Mačči au nom du MAK, a sidi. Au nom des Kabyles, de tous les Kabyles, opération zéro arabe. La tineslemt, la ddin n Ṛebbi, la kul-nsen, la taɛerbubt-nsen. Ayaw kan. Anɣem amek, ɛlihum ḥlal, ɛlina ḥram. D tagi. A winna, nekk iberdan-agi ileḥḥun à sens unique ur ten-ḥmileɣ ara. Xedmen opération zéro kabyle, nejmeɛ ula d nekni. Ah, les étudiants-agi anda akka llan? Nesɛa les étudiants, ur nesɛi ara? Ur d-ggrin ara warrac yeqqaren ass-agi, neɣ amek? Ulac-iten. Ilaq ad nbeddel aytmaten. Ilaq ad nbeddel avant qu'il soit trop tard, ad twalim ula d tiḥdayin-nneɣ. Ma twaliḍ ticixtin n tmaziɣt s lḥiǧab, ruḥ a Ḥmed Aberkan, ruḥ. D acu i k-d-yeqqimen? Yewɛer. Ma twaliḍ yiwet s lḥiǧab, ah, lɛar tili s tfamilt, ah, sérieuse. Tin yelsan taqendurt, d yelli-s leḥram. Tin yelsan Francis, d yelli-s leḥram. Ah, c'est grave anda tessawḍem ay Iqbayliyen. Ayen ur tettwalim ara le contraire. Tin yelsan lḥiǧab, d yelli-s leḥram. D yelli-s leḥram, ur tesɛi ara nnif, ur tesɛi ara lḥerma. Donc d yelli-s leḥram, d tabaṭart, tenker laṣel-is. Je parle des femmes kabyles, hein. Wiyaḍ ur d-uqal meɛna. Ḥercen, ils ont attaqué taqbaylit s tilivizyu-nsen, s lfilm iṭerkiyen, s ddin n Rebbi, les Ottomans, s les Égyptiens. I leǧwameɛ, ttaṭakin imɣaren-nneɣ, armi wwin ula d arraw-nsen s leǧwameɛ. Ur neẓri ara, zeɛma normalement tfehmem, teẓram, tettwalim. Wellah ar teẓram, ar tettwalim kullec. Mi tettɛemmidem. Aḥna d akk i lḥebs warrac-nneɣ. Yelha wannect-a. Ahan terwam lḥif, terwam lmizirya. Wa teččet iẓẓan tura. Ula d iẓẓan ad teččem ur tettafem ara. Xaṭer ma ur teččiḍ ara ur teṭṭerrigeḍ ara. Wacu ad teččeḍ? Ad teččeḍ iẓra, ad temmteḍ. Ki teqqarem, acu ara nečč? Acu ara teččeḍ di tmurt taqbaylit? Tuker wakk lukan ur tesɛi ara les richesses. Lukan ur tesɛi ara les richesses ad k-ḥekmen. Lukan ur tesɛi ara les richesses ad k-d-awin les casernes neɣ la police neɣ ayen-nniḍen bac ad k-beddlen lmux-ik. D tamurt taqbaylit i d l'Algérie. D tamurt taqbaylit i d Tamazɣa. Ad tecbeḥ, tesɛa kullec. Ama d les saisons, ama d le paysage, ama d kullec. Ruḥ wali akk l'Afrique kamel. Twaliḍ la Kabylie. La vraie Afrique, c'est la Kabylie. Mais ulac irgazen. Llan rrxas, qwan, qwan, qwan rrxas. Wid i ɣ-ittcemmiten, wid i ɣ-d-ittawin imakaren s ixxamen-nneɣ. Irḥem baba-kum, llit allen-nwen, atan Facebook yella, TikTok yella. Ah, tiens, xaṭi dɣa ma d-tesmektam TikTok. Win yebɣan ad iwali Ḥmed Aberkan ar TikTok, ad ixdem Ḥmed Aberkan 554. Ahmed Aberkan 554, aql-i TikTok diɣen ta. Voilà. Ayɣer uqjun ur netturebba ara, a win? Ur tturebban ara, d iqjan ur tturebban ara. Wala amek ara ten-id-tkecmeḍ s axxam? Ur ẓriɣ akk amek i sen-tefkam azal, amek i sen-tettɛawanem, amek i sen-tettaḍsam, amek, wellah ma fehmeɣ akk amek i ddin n Rebbi, amek taqbaylit ad tɛic d waɛrab? Amek? Comment il supporte de vivre avec un arabe? Impossible, impossible akk ad tekcem daxel lmux-iw akk. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.